Mwandiki munene kiamani kia Mbas kaunti-ini ya Meru, Alhaji Mwendia, naugite mo ta kiama ni makugwata mbaru CS Mithika Linturi gutuika mwaria wa Meru nontu niwe uri bakubi na rais. Nawe akiaria mutongoria wa maria engi mbungeni ya kaunti ya Meru niwe Evans Mawira, naugite Meru itierekerete bega na gutumika miaka inu ina itigarite ithirwa ya ndua ikwonekana. Akina auritie Gavana Kawira Mwangaza ambe arungamie mibango yawe ya okorea mwanka murugutira wa gisiasa windame, na nyuma ya ngwataniro kwithirwa igicuiwa na kwonekana. Mutugi Kare atwambirie na riboti ino. Kiama kia Mbasi ni kiraete ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kanya karaja kuritira Meru ngugi. Tukithuganagia ngavana Kawira akabwa ngavana uri na kioneki na akethira akigarura mitire yawe. Indi mwankira narua ni twonete ngavana uju atibwa kwa mutongeria wa Meru. Indi kathari karari nako ni gakwagikanga na ti muntu ungi. Iji ti migambo yakwa, ni Mutugi Kare. Indi ni Alhaji Mwendia uria ni mwandiki wa kiama kia Mbasi aja Meru, akiuga ni untu kiama iki ni kiramugwete mbaru. Kuuma narua bo ta kiama kia Mbasi njara yao bakumieberia kiri utongeria bwa ngavana Mwangaza. Lakini mwanka narua ja kiama kia Mbasi, turi convinced beyond a shred of doubt that Kawira atina capacity ya kwaa gintu kingi tiga ikanga. Na ikio mwanka nandi ukeja kwithira au twitirite wagi nthoni buria tukwona Meru kuumania nawe, vulgarity, wagi nthoni bwa kanyua buria tukwona Meru kuuma kiri ngavana uju, ndi na uma Kawira ti possible a reform. Kiama kia Mbas giku withdraw support iu buru, na kiama kia Mbas gieta ndwene ya gutethia Meru yona utongeria bugimari. Therefore, ukethira wina au ukieja na support, count yourself uti mumemba wa Mbas. Kingi kiria Alhaji ariuga ni bagwatanirite na ndereba wa kiama iki Kiraitu Murungi kurikira njara minista wa urimi Mithika Linturi ta kingpin kana njorua wa siasa cia Meru, akiuga niwe uri na kathari ga ukubiria Meru kuuma kiri thirikari nene, na kwou nouritie ngavana Mwangaza gutiga gwaka riitwa ria Linturi ruko ta uria ethirite agiaka riawe. Mithika Linturi, support ya kiama kia Mbas uri nayo 100% ja kingpin wa Meru. Ndienda kuuga natige gwikira Mithika Linturi waziri ndwene ciawe. Natige gwikira atongeria ba Meru ndwene ciawe. Ti waziri uramukinyiririete maua. I fitina yawe iramwikirie maua. Aga scapegoat na CS Linturi. Agakinyangira CS Linturi riitwa uria riawe riraere ruko. Muthiene kiria Alhaji ariuga ngavana Mwangaza ni ngiti na nturike iti matu. Nikio gitumi aretite igoro gwikia mubango jwawe jwa ukurea ntere cia Igembe rugitone rwa munini wawe Mutuma. Aria Alhaji acokeretie nkatho etagaria riria rirajukirwe ni akari ba Igembe, ria kwithira bakiregana na mubango juu juretwa maturene jao. Akiuga ukeja kwithira iu nio migambo iria ngavana uju akarirwe igue, Alhaji ariuga bari tayari na mbere kumwarairia uu. Na ndienda gu congratulate antu ba Igembe niuntu bwa language iria burariria Kawira, jontu language iu yonka ni aigagua. Na mbuge ni useless gwita kwaria Kiswahili nthiguru ya Spain, jontu antu ba Spain batiji Kiswahili. Kawira no kugeria kwaria language ii tukwaria igimari, language civilized. Kawira atigua. O language iu ararirue Igembe, nio language abwirite kwarirua, jontu nio language abwirite kwigua, iriomba kwigua. We don't advocate for violence. Lakini Kawira nwe uciinvitira violence. Nwe uciinvitira kurumwa ni ana. Therefore gukeja kwithirwa Kawira i language iu akaigua, tukera antu bamwe language iu. Mutongeria wa baria baingi kiri bunge ya Meru Evans Mawira Karia na niwe MCA wa Mitungu, nawe ariuga ndwairi iria ya Meru ciithirite igiukia mwanki, ciritia maromba, na nkuruki akiromba ngavana Mwangaza kurungika mibango yawe ya ukuria mwanka Meru yone thiri. Mibango iria ngavana atumiritie narua gukurukira mutandao jwawe jwa Facebook akathithagia ntuku cionthe cia kiumia kuuma thaa 11 cia ugoro mwanka thaa 12 cia ugoro. Lakini nontu bwa mwanki juria jwithirite jwi ndene ya Meru, inkuburomba buria Akristo babende ma, twikeni marombene sana, nontu Meru tugeta uu, na juju i mwanka jwa mbere aki, gwatwika niu tugeta for the next 4 years. Honestly, ndenda ubwira utikio tukethira twithithagia. Na inkuburomba nontu bwi ibwi bwaringire kura, bwaringira gavana wa Meru bagwatene na deputy owe, bwaringira Mawira uju ari MCA, bwaringira ajumbe na bau bangi, na inkara nkibwira aria onthe tusupporteni atongeria betu. Undi Mawira naarua, inkwenda kuromba mpango juria jwa ukulea, mpango juria jwa gavana, ijwambe jurungame mwanka twone thiri ndene ya Meru, i nontu tutikwenda ndwa ndene ya Meru tafadhali. I nontu ukoona antu bakinyia antu a kuthinja ng'ombe nkingo, ikumaanisha kinya ukethira i muntu urari arigita atia, arikua. Na kwarua mono na tear gas inyingi, na batu tutikwenda Meru yetu ikara uu. Kingi kiri MCA Mawira ariuga ngavana uju abati kwithira ari kionoreria kia thiri, na thiri iji yaura bo ta atongeria baria bathuri batikira, bagokira bone Meru igwita na njira iria yagirite, o mutongeria wonthe akinenkagirwa gitio kiawe. Kwou kinya gavana netikirie, nontu noe mutongeria uria munene nkuruki ya deputy governor. Bakare nthi na gavana deputy wawe, bagwatanire ikenda Meru tumba kwona thiri na tumba kurita ngugi twinthe twikitie Meru na mbere. Nontu Meru nio nene ncinde muntu kinya umwe uriku kana uriku. Tutiumba gwitikiria Meru yaragana nontu bwa muntu umwe kana nontu bwa antu bairi. Na batu turi mbunge ya Meru nontu itukwarania na MCAs bangi, tukarita ngugi yetu iria tunenkeri ya oversight na ku make sure mantu jaria ja thirikari jagwita bwega, lakini nkiromba tutigane na drama inyingi, mantu jamaingi, nontu ni ibukwona nandi kuma tukuuga itu support Governor Kawira Mwangaza, sisi tulinyamaza. Lakini ka bukwenda twenderee ukira tukiona Meru ititite bwega? Urenda tukira kabisa turira karinyene buru twinthe turi amwe. Kwou twitikirieni, we say these things as they are so that we can save Meru and we are going to stand with Meru County. Nontu atongeria baria bonthe beku ibabati kwewa heshima. MPs baria bwathurire ibaewe heshima. CS Mithika Linturi naewe heshima. Senator Kathuri Murungi naewe heshima. Gavana wetu tumwe heshima riria abaterie, tufanye kazi pamoja, tusonge pamoja kama vile President wetu William Samoei Ruto anatuambia. Nawe seneta wa Meru Kathuri Murungi ariuga ta kiama kia UDA kiria kiri na MCAs baingi kiri bunge ya Meru batigwiritwe ni njira iria ngavana Mwangaza agwitithia nayo Meru, na kwou bomba gutegera na kweberia ngugi iria kiama kiu kirathithagia. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.